Makénten, Rena. Engkén? Giginé Rena. Iya. Yén gigi né maan ngikih, jit nyi benyah, jit nyi. Bang, buat gigi, hé. Engkén? Ancuk biasa, kan, ancuk. Né adané jegég. Dija adané jegég? Tegaran. Titiang anak. Pak, dong, dong, tega. Oyong-oyong dulu. Abang mau siap, abang mau siap. Bu, jero mangku. Mangku tiang sampun puput niki penginapan. Benar nginep niki. Hah? 18. Ke 17. Nyenuk benar niki. Ampun liwat. Oh, 18 é, wau nginep. Wih. Oh, jadi mara tanggal kuda? Mara tanggal 17. Oh. 15, bojog. Beda dua, beda dua. Nah, nah. Iya, ajin tanggal 15, adi ampun medal niki penyejak, ya. Ini tanggal 18 ke Penemong. Maksudnya gitu. Enam. Enam bagi pula kerti. Ini masa berdua roh tinggal. Ini mau penyejak. Tinggal ngaliang tali ke kayak nyerot. Ayo, misi sih nyerot gitu. Iya, kan? Ini penyejak tuludang, ya. Masalahnya apa nih, malah nengok di pala bikin doang. Sing, ya, ini pas ajum. Maksudnya ajum kayak gini. Lagu dah ngado nadi beteng, ini. Nah, ini nah ngerti-ngerti nih, Bu, ini galak tapi nah baik. Orang, Bu, ampurongnya dia ngadang, Ibu melingnya di sor. Bu ngerti, nah. Mana jangan, jangan. Dia misi medimpuh. Bu jujur. Dia medimpuh. Udah jam tidur. Jujur. Wah, kan berarti semua atur. Itu sing caranya lanang ngisi dang, ya. Ini alat nih. Krek, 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 krek. Yuk, jalan. Aduh, tuh brengsek-brengsek, san belum ada. Eh, maksudnya orang kita kayak gini, ah? Sing orang aja mau jujuk. Jadi cang idih ke jinan. Iya. Yén ngoto cing aja cang biasa kedatang madone. Boleh, jadi timpalnya daun sing tepuk belum jujuk. Wadan kena bobot lenggah kan. Ijo nyi ngoyo. Ada timpal cang gitu. Kini matanya terus menggenep beli anjak keluarga. Oh, sugih. Sugih. Nya. Apa biang? Lembu, wadah. Tago. Bulan tago. Ini ngeles mana? Kita bebas nafsu, nepuk kencang. Ijo nyi ngoyo. Hei. Ih. Hah. Ida dané sang sami, ida yang sareng saksiang nggih. Niki seken mabatis napitan. Gigi segede, apa gigi segede? Jika melempar jumroh tuh. Kéngkén? Kéngkén? Ada paling sih. Ada gedé. Seumur hidup, tomet sana buntut misi jeriji. Maksudnya kayak gitu? Berarti kéné nyi berjalan lu. Oh, batur. Ding, dole, lo, ding, dole, dole, lo. Si Bang Wada jeg bunga mantet sih. Entut koné meger gaji ya. Iya, iya. Entut mah jeriji apa sih rungu aja. Gitu. Sugra aja gedé, sugra. Iya. Mangku nih. Nyén. Nih. Jumah cang ada jelék kéné jero gedé ada. Jero gedé. Jelema romon gedé gedé désa. Wah, romon. Ah, oyong, oyong, oyong. Kesemeng kal kéné, kan? Kaget wong sedang dengok. Sing cang ngalih-ngalih dija sambungan batis nih gitu. Langsung sambung batis kéngkén. Jero sok beker modifikasi batis sing ngeten sok beker tegetep bina palet gitu cek langsung las kéné san, Bro. Cek kawasan kena. Udah apa punya jero? Jadi oke lah ya. Tapi panas nih. Kenapa sayang? Nih mana cocok. Kucit sih, bangkung sih. Bedingah, bedingah. Oke. Né mara cocok, kucit sik, bangkung sik. Jangan bersedih. Kenapa? Biarpun kamu disebut bangkung. Terus? Dan aku kucit, aku pun bahagia. Bahagia nih. Bahagia. Ya, mana penyambat? Kenapa ada kucit, Bli? Karena ada bangkung. Kenapa ada bangkung? Aku lahir dari rahimmu. Terus kenapa ada kucit dan bangkung? Perbuatan kaung ini. Lu rai si kaung. Tiga. Nang kaung. Ajar. Eh, nah, nah, nah. Udah. Ini belum lenga betawang kaung, teka tumben aja nih, Rai. Sing ada nunggu gitu kan. Kan, iya. Memunyi langsung. Ah, itu beli itu barang-barang juga beli yang merasa kecewa dari nak lu kena ana. Anu sebat, nak demen lenga nemu gitu sing ngerti. Sing nak lu meledak dulu. Mendingan. Sing ngerti bener. Weh, yang nyone pragat nyen kan dia pragat. Men nyen beli. Nak lu kan. Adi bani ngorang nak lu. Orang aku kan madan tapi ini anu makejang. Aja jahat tentunya kan dia. Nak lu. Raga wani-wani. Iya. Suaranya tetaring, suaranya mebat. Terus terus cekil lantas. Apa omong iki, Mas? Sing sayang, sing nak lo. Harus sayangan nak lo. Awak iki, Bi. Nah, mesti dua cina ya. Nah, mertan nih nak lo. Itu dia kadang iki. Di kuping. Maksudnya? Oh. Di kuping yang, di kuping yang mertan. Berbahagia jani cang, cang Mang Ding ya. Oh, mungkin pop, pop. Sing lagu biasa. Sing bagus juaranya nih. Mana kok? Lagu spesial untukmu. Ah, tarik napas, eh. Tahan satu hari. Bangku tinggal. Raga lempung, magalera. Ah, ini ada dua. Ngales modon intara. Kanyo manis kamu madu. Bagus. Badannya nih kadi badan celeng. Eh, panggilan ya, boleh masih bisa lah. Nah, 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 nah. Rambut dendam sama ngemu rire. Susu nyangke. Luwir gadenge. Nah, pangkete suba beli. Ya. Nggih. Apa bene? Siapa? Dadi dini ngejang paus. Eh, bunga cupet. Di malu nih kan luwung. Paus nih adane lengenan. Lengenan. Lengen, lengen. Lengen. Lajin mau panawang kesenian. Ini adane kesenian Arjo, ini Desa Rai, ini Liku. Bagian-bagiannya apa? Ini adane Gelungan, ini adane Kuningan. Oh, bungut ci lamisan. Ini Gelungan, ini Kuningan, sini Langkir tuh. Langkir, Pujut. Iya nih, Pujut samping nih Pahang. Dan ini Kelulut. Sing kanan asa kanan yang nawang atuh ini. Kan bercanda aja kenyat. Aja bercanda seken. Ini ada Gelungan. Betul. Ini ada Badung. Iya, benar. Ini kebaya. Ah. Paling mahal di 30.000. Eh, eh. Nawang, kan? Cek ci menghina, ci Liku cang uli Tabanan, asalne Gianyar nganten ke Tabanan, sponsorne tawang kebayane. Iya. Nah. Pokoknya man. Apa dengar? Nawang. Jalan Ngurah Rai, Gepas Kediri, Tabanan. Nomor 51, 52. Buka setiap pagi jam 10 sampai dengan jam 5 sore. Jam Pasti ini jadi wong, man. Taen, sing nyaman jane meli kebaya di 30.000. Apa dengar? Sing taen, 40.000, 30.000 sing taen. Anjing udah. 1 juta minimal. 1 juta. 1 juta, mana gulung? Eh, sekarang, sekarang. Nah, ini dari kebaya. Ini antin. Ini kulit, ini ampo-ampo. Mana? Ini ngeledeng, ini oncer. Makejang tawang, ke walau dot, cang tawang. Ingat. Man, ini apa nih? Nih. Oh. Eh, ini jenis dah kunyi tawang, ini menang sare, ini dah kunyi tawang apa? Nih, ini, Bu, niki lamang, Bu, nggih. Nggih, Bu. Hah? Tapih. Tapih itu bedeng kamen dah, ada tapih. Apa ya tawang nih? Ketak bahasa Riboning, Bu, nih. Apa dan, Gus? Oh. Lamang, eh. Oh, itu jenis tawang nih, ada nih lamang. Dia nyemak di mana, Bu, mai, baru lamang. Apa dan nih? Lamang. Oh, mau pardo lama masih. Pardo. Pardo. Mau mote lama masih. Eh, patuh. Mau di penjor-penjor itu misi lama masih sama itu. Ah, patuh lama ada nih. Oh, ternyata memangnya ngelah ini beringket kene. Oh. Tapi bawa ya beringket sih misi mote. Mana apa misi? Misi model bulu-bulu. Oh, apa ada nih? Oh, lepek. Orin nyaman nih, kejang lengah. Apa sih macamnya? Aneh. Apa? Apa? Di Dija tongosné? Apa? Lépék. Pilu-pilu kan? Né. Man. Lépék cang dija? Oh, né sing lépék né. Apa? Kobokan. Nguda beli liu munyi. Cara bébék kuak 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 kuak. Liu munyi ngobrol janji. Wa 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 we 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 we. Jungkang jungkring mencintai, nguda beli menghindari. Aduh, sakit hati ini. Balas, Ger. Nguda nyai liu munyi. Cara mémén cangé jumah. Liu munyi mati mati. Jungkang jungkring mati dokan. Panah jungkring sing rumah. Aduh, sakit hati ini. Nguda nyai liu munyi, cara céléng cangé jumah. Liu munyi lebihan tai. Jumplang jumpling mengoncengi, tunggang tungging menyirami. Aduh, pengit tai nyai. Ada nyai liu munyi. Yén sing bisa magending siap ya apa liu munyi. Eh, ci pas merenah kan cici lah gending lawar. Lawar gelunga, lawar anu canglah. Eh, dia sombong. Eh. Apa kegelah? Aji doang kan. Mas, Mas Wiwit, lagu terbaru. Oh, nyada, nyada, né? Adi Kumara. Sing, nyada pemain keyboard tuh? Mas Wiwit. Oh, Wiwit. Pengantin sih. Mana ini ada bogoran, saya tanam ibu langsung. Oke, gimana? Mana sih lagu apa tuh? Ah, dari Adi Kumara. Oh, Adi Kumara. Susisawati, Susisawati. Lagu terbaru. Adi Kumara. Judulnya Susisawati, alih di Google. Adi Kumara penyanyi uli itu tuh. Adi Kumara sih kawannya. Kan di keponakan baru Karangasem nangis-nangis. Oh. Namanya Adi Kumara belinya Karangon, nah. Adi Kumara, bakat. Oke, nunas sangat. Tepuk tangan sami-sami. Susisawati, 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 Wati Susisa, Susisawati. Silih bungut Adi Kumara aja. Salondre, cang. Apa lagu tuh, lagu kiri-kiri ceriuyu tuh. Susisawati, Susisawati. Cang delon tuh gue becam kuning. Apa ciri-ciri ke bahasa Indonesia? Apa? Ini basang dunun. Apa? Apa? Ini basang dia dunun. Wih, nah, Adi Kumara lah. Sing nawang lagu. Nawang begandeng. Hah? Yang gue nawang pang saling saut nak gending nih. Dawet dah nih. Dawet apa? Ane saling saut. Duet. Maman kan itu dawet. Nyang lu tipat tahunnya gratis bubuting ama. Makasih, Mang. Ini Adi Kumara nih betul. Ini lagi kowe. Tanem cang hidup-hidup Susisawati. Ibi magending Susisawati, Mas. Dan bolak-balik belek ceritain belek menyah-nyah gitu. Aja timpal aja, Beb. Nyanyi, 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 nyanyi. Jangan. Kan kayak gendingannya, nah, maksudnya. Gending nih, gini, gending nih, AA sidan. AA tuh apa? AA, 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 AA. Anak Agung. AA, mana mi? Orang mungkin. Di Indonesia, ee. Anak Agung Raga Sida. Uli di Gianyar. Uli Gianyar. Bungut ni mesti cara Narto, ada bocah mangga. Gianyar ijo. Iya, ada ke. Ada ke, kan, tuh. Gan Calonarang bener nih nyimai. Mana di sana? Yang yo kerauh demen macam. Ada, ada. Wah, pasti tinyak-tinyak. Ada kengken gendingnya modal nih. Aduh, beli, adi kemula kok. Kene suba aget dari Susisawati. Saling ngisi ada tuh. Susisawati. Adi mesra gitu, cicang cemburu, ban cicang. Kan naik, ya. Ayo, Mas. Oh, iya. Susisawati ini. Iya, Susisawati. Weh, Susisawati. Emosi, jangan sih. Susisawati lu. Sakti. Eh, nama lu? Nyanot. Nama lu? Nasa sing sakit. Lelem puyengan sih. Ini ada sakti kan kita semua. Muaning latunangan cara bau. Ada. Dugas nganggurin ibi, iluh mapakaian seksi. Ya pelih nadana bisa. Jemin, jemin, jemin. Susi Sawati, apa Susi Sawati. Apa sih nggak ada? Wah, Mas, kamu dulu yang lain aja. Kamu dikit. Kamu gede. Man sekana bani beli ngajak iya. Dugas nganggurin ibi, iluh mapakaian seksi percis cara celeng Mbak Enci. Dugas anggo pasnya umahnya sepi, misi lampune mati, iraga negak di sisi. Oh iya. Beli mai pakin jani mumpung umah jani sepi, jalan jani saling isi. Ketuk-ketuk payan baline jani nepukin li, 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 la, li, lu, li, la, li. Siap, Boy? Gimana nih? Siap. Nah, gimana nih? Siap. Nah, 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 nah. Bisa siap. Wong goyang luli lalilu. Ketuk-ketuk bayun beline jani nepukin li, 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 lali. Apa? Li, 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 mana di? Belus margi si beli. Beli jumunin jani tiang suba makita gati. Kita kengken lo. Makita macak lindung beli. Adi nginang buka jati sesapi, beli ngintip uling duri, cita dini misi tai. Woi, Mangku Gede. Mangku Gede, Om Sulam Suaha, Om Sisawati. Ini masa patuh sing sing. Patuh cuma timpal lagi. Wah, sing apal. Wah, sing apal uri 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 lagu. Apa? Apa? Wah, sing apal uri uri uri. Lirik. Apa uri uri uri? Lirik. Apa uri? Li malu nih. Li bu malu nih. Mundur ini. Jet dana. Melengah. Orang ini. Mana nah? Mas, siap, jangan lain-lain kamu lagi. Adi bepinang. Nah, Adi bepinang bungut sini. Oke. Adi ngindang. Adi ngindang. Awak gede, adi ngindang. Adi takon dia mana orang. Adi ngindang, adi ngindang, adi ngindang. Mama udah. Gini. Magending. Oh, bukan gini, gitu. Adi ngindang, guys. Asik. Adi ngindang, buka kada sesapi, beli ngintip uli tuh, cek adi naik kemauan. Rasane kadi mangipi laksanane ngajak beli, dugas tipi saling isi. Ada sedek basangnya, ada sedek basangnya, ada sedek basangnya. Tahu tipat ibu telah subuh. Tidak, masih nganggon gending aja gitu loh. Sedek basangnya tahu tipat subuh lah. Ya, bukan tahu masih ngawang rap. Apa rap? Apa? Mau genyek, kan? Mau genyok. Mau genyok. Kacang hijau jembung, kacang hijau jembung, kacang hijau jembung, kacang hijau jembung, kacang hijau jembung. Oh, orang nak. Nah, dong Dewa Ratu, dayanin suba, dayanin suba dong. Ini jangan ini kulit. Dak limo ke megam ngigel di piu. Ida Dwagung Medali. Durus, durus. ngeliangin jangan. Hah? Apa? Apa? Bisa pada korak ada. Nunas sugra mapidaweg titiang Ratu Déwa Putra Palungguh Cokor Déwa. Pasti gerék Raja Muda ada. Raja Muda Sinten Mangus. Mapidaweg titiang kadi para sangapura ngriyin atur ring Palungguh Cokor Déwa. Duaning medal tenang. Mabusana saluwih. Inggih, Pak. Wiastu bengong titiang ngantenin katurunan Palungguh Cokor Déwa. Yén kepining dados durus mabusana sidaning sida titiang nampa nyuwun minakadi pakayunan Palungguh Cokor Déwa, ledang sabeh titiang matur. Kawéntenan kadi mangkin kemaos. Kapidabdaban yadnya ring kahyangan sampun margi. Tanpa mantuk angga juru makasami utamane pradya kula sane kawéntenan ring jagat iki sapunika. Ngendang sapunika. Wah, setruk Raja Muda. Nénten surut-surut manah. Ngaturin pangubakti ring linggih Ida Betara. Mugi riwastu. Banyak sami dia sapunika. Ngemanggung kan kita orang aja. Ini tak mencet, ini parah kan dia. Siapa aja? Maman. Apa mana? Apa ya orang? Raja layah dia memang. Tipat tahu bo, tipat sate bo. Paman, kan, kan. Jangan sedek kebasangan. Paman. Ya. Yan di mone-mone kadi rasa dija ngalih panjak gelah ada bani ka linggih gelah, Paman. Dan sejamane mesti kuat batis. Asam surat. Asam surat ini, Pak. Paman. Ya. Yan mone kadi rasa yadnya sane gelar gelah sing itu, Paman. Aduh. Konyang banyak gelah ngayah. Ini. Mungkin di duyuh ning adul ngayah, Paman. Ini jadi gelah dot mececingak kemo madan kejeroan, Paman. Oh, kénten. Kéwala Paman suba nawang. Sapunapi? Mone lantang ngelancing lah. Tulung aja pisit kemo. Oh, kénten. Ini, ini. Ini durus. Ngiring-ngiringang beli. Gelah dot mececingak kemo ya, Paman. Pang nawang kéngkén unduk ada di jeroan, Paman. Mangga patut sang maraga kudane jagat, patut terus. Nah, harus pang tawang. Ragane pang tawang. Kéngkén, Paman. Yang takut Palungguh Cokor Déwa terperosok. Ais terperosok. Paman. Yang Né nyén ngajak bungkil aja dua. Bungkilan pira? Nyén nih. Dikirain Palungguh Cokor Déwa. Niki memang acak-acak kablak niki. Acak-acak kablak niki. Eh, penyeroan, baik, baik, baik. Titiang beli agung. Hah? Udah mau beli, Mai. Nah, beli tan éling ring ragan titiang. Eh, menyem nyiwak penyeroan. Titiang wantah raben beline beli. Dados nangis. Yan né tawang rabi cang buhung dadi raja. Beli. Daripada cang mati meteteh. Ibu. Putran Cokor Déwa rauh, Ratu. Ibu. Durusang, durusang, Ratu. Ibu. Nah, dikit. Né pesun. Mulai pidan cang ngelah panak sakit. Iya, iya. Ibu, ah, mama. Iya, dia ngelah ura-ura. Eh, ini mana nak lagi nah, tanah. Cik lagi seksi, ya. Aja orang-orang caranya berpakaian gitu sih. Amun nganggo pakaian, bangsa ngaji seksi kan? Peronang bedek, ini pasang, menang. Yalah, bener, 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 bener. Nah, nah, nah. Nih, nak lo sing. sing sopan. Mirip sing nawang dini nak makarya agung. Tuh ngelek-lek anggon siot ke pura. Iya, biasanya makaman dikasih ke pura sama papi. Dikasih, dikasih. Kamu main jangan ke pura. Oh, men. Oh, men, udah berapa hari? Aduh, hari kedua sekarang sedang sakit, nyok. Kalau men memang benar tidak boleh ke pura. Tapi di tempat pacarku men biasa ke pura. Tidak boleh. Boleh. Men apa? Men gede, men putu biasa ke pura. Terus kalau men udah pakai pembalut? Nggak pakai Softex. Tadi ke kamarnya ibu nggak ada Softex. Hah? Terus pakai apa? Pakai sambu. Halo, bapak pisang kuno. Aduh. Oh, apa ini? Ah, namanya siapa? Namaku Ayu. Ayu siapa? Ayu Sinta. Sinta siapa? Sindawang. Aja ibu stres gitu nih. Ada Sindawang. Rencang gitu. Tulung tiang jero, tulung tiang jero. Dong Dewa Ratu nih mara seken luh asal. Iya, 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 pengayah, pengayah, rauh. Mai, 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 laut aku. Aduh, udah dijayat ini, Rai. Dong Dewa Ratu, Rai. Durung, anak tiang ilang. Ah, ilang. Mana ilang? Oh. Ini panake. Ye. Kamu di sini, Mila, eme ane tadi kamu masih di sini. Tadi aku melali sini ada orang makarya, aku ke sini saja, Bu. Ya, kamu kenapa ikut buruan? Ini dia. Siapa punya anak ini? Oh, ini takon. Oh, ini iya apa anake? Aja. Adi, bengelah panak nu gede basang. Oh. Ibu hamil lagi? Iya. Sudah berapa bulan? 40 tahun. Terus anaknya apa? Gajah. Kenapa gajah? Ini tuh mulanya. Ah, nama ibunya ini siapa? Ratna. Ratna siapa? Ratna Ngali. Kenapa tawa kamu? Kenapa? Jelas sama gue. Kau itu, Bali, kamu kenapa? Ini apa? Aduh, aku ada sana beda makanya. Oh, kayak lelakot ya. Tunggu di umur ngulah ketis begini dah. Pesian siu, pesian siu. Ah. Nah, aes, oh, aes. Nek, nek, leak gaul lah kan. Inilah pesian siu perwakilan Gianyar. Aes, oh. Ah. Ya, sekarang perwakilan Badung. Eh, pojok sing nawang pura nih. Nah, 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 ah, tumben tepuk nak gini. Ah, namanya siapa deh? Hmm? Namanya siapa? Hmm? Hah? Hah? Berarti nggak ngomong ya? Namanya siapa? Namanya siapa? Eh, namanya siapa? Apa? Namanya siapa? Susi Sawati. Namanya siapa? Kayak sing ngumah celana kayak gini. Bilang namanya siapa? Ya. Yang bisa go. Gisa. Gisa. Oh, Gisa. Artinya? Gigi sama. Oh, cocok. Kencang lah nyamuk ini dibi tanam cang hidup-hidup. Ya, udah lama aja di Bangkung. Hah? Hah? Bangkung. Hmm? Perwadan, Jen. Belum perwadan ya. Oh, iya. Siapa ini duduk? Aduh, Ido, Ido, Dwagung Lingsir, medal atuh, durus, durus, atuh, Dwagung Lingsir. Aduh. Kenapa? Dingin-dingin awak gelem kok. Adi mara sih. Rumah sakit. Ada mau suntik aja baru. Adi mara sih. Aduh, gini usah bayu nyak sih kenyang kok. Aduh. Loh, loh, ya, mulai lo, mulai lo. Aduh, dingin-dingin awak cang terus kena. Pendekar Raja Sakti. Aduh, Mas, begini nih. Mas. Mas. Kayak apa dana tuh? Kayak awak kebus. Jang saja, jang era, jang nepuknya deh beli tompel, beli sengap, beli sokil. Oke. Nak nyu. Hah? Eh, jumah aja ada kéné ada bén puan ya. Iya. Enggak. Jumah aja ada kéto ané mabalih mati nah. Wah, kéto nah. Jadi kéto. Menjadi nanya bingung bener nih. Seken-seken maksudnya kena apa? Adi cang sing ngerti. Eh, beli ini sing berpikir sing dong apa tujuan beli nang aja madang ngaé kedék. Ada bener. Oh, masyarakat ada pang terhibur, yang muni yadnya gedé, bombol berjalan lancar, yang punya gedé pekenyum, Manggala prawartaka sukses dadi panitia, bidang meragatang yadnya makejang, sing ulian pedidi, sing ulian ajak dado, kéwala ulian kebersamaan iraga. Nah, jani kangguang malu amoné, kirang langkung lungsur geng pangampura, duaning bénjang naler wénten tumpek, tumpek ané madan tumpek turut, lan itu ngaturang bakti pangyak lulut asih sarwa prani, makejang. Saler minakadi wénten ring bulan pitung dina maring lah durusane wénten ceritané liané malih. Nggih, kaya nika titiang satua tentang satua kesuargan nengok yadnya. Nggih. Tapi kalau aja, mau bener nyatet. Oh, pipis ada. Bener kan? Eh, apa amu dah? Ayo, ratu-ratu sang kami rauh riki dumun tiang dengan raya. Menawi wénten iwang atur laksanan ida rikala titiang atur raya, titiang usut agung pamupura, titiang Sang Hyang Mas, titiang Tompel, titiang Sengap, Cokir, titiang Lumbung, titiang Cablak. Sareng anu wiwit ana sing kong atur, aduh, pamupura atur parama santi. Om Santi. Alon-alon.